Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha lapha ke ngoKnowledge Msona kunye noKhama Billiat, abafana abadala abazobe belapha eMzantsi Afrika kwiToyota Cup. Abafana abadala ke badlalela elaqela lapha eZimbabwe elibizwa ukuba naseScotland FC. Bazobe belapha ke eMzantsi Afrika bezodlala ke Toyota Cup, bedlala against ke iqela labo kudala ke balidlale lapha eMzantsi Afrika, iKaizer Chiefs. Siselapho ke apho uKhama Billiat kunye nalapho ke kuKnowledge Msona. Masenjenje ke sithi qabaqaba ngabo elaqela ke okanye iziphathamandla zeliqela lapha eZimbabwe, iScotland FC, zithi zivuya kakhulu ukubakho kaBilliat kunye noMsona kwelaqela. Zithi ke iYoung Stars ezidlalela iScotland FC zizawufunda lukhulu kula madoda amabini, futhi ke bathi ke naxa kuhleliwe phaa ngaphakathi etimini uMsona noBilliat bayakwazi into yokubana bacebise ezi-Young Stars, and nezi-Young Stars ziyakwazi into yokubana zibamamele. Bathi ke loo nto yenza lukhulu into yokubana itimu yabo izawukhula kakhulu, futhi nee-Young Stars zawukhula noko zifunde nto phaa kwezi players ke zimbini, inguKnowledge Msona kunye ke nale ndodanyana kwaKhama Billiat. Qabaqaba ke ngoKnowledge Msona kuqala. uKnowledge Msona abantu abaninzi bazamkhumbula lapha kuKaizer Chiefs. Ii-defenders ezininzi zalapha ke eMzantsi Afrika phantsi kwa-PSL zazingaphumli and zazimoyika. Ezinye ke zifana noHappy Jele, begqiba ujonga uHappy Jele sitsho sithi yeyi, phela kweplay yayiyingxaki xa bezohlala neKaizer Chiefs, uthi wayicinga nje uKnowledge Msona into yokubana bazamqala ngaphi, ngoba uthi uHappy Jele le play nguKnowledge Msona inespeed nje, ineskill nje, iyazithemba, iyakwazi uqonda ngqo kwi-defenders and ayikunikeza uphumla xa uyimakhile. Engaxokiki uHappy Jele, umbuze koBooth bawukuxelela ngomsona, umbuze ke kwi-defenders ezininzi zakuxela nguKnowledge Msona wayeyingxaki apha eMzantsi Afrika kakhulu. Sistriker ke seKaizer Chiefs endingasoze ndasilibala uKnowledge Msona, efika engajongelanga ntweni. Wafika uKaizer Chiefs wothusa abantu abaninzi batsho balazi igama elithi Msona. Waba negalelo elikhulu uKnowledge Msona uKaizer Chiefs elikhulu, umfana omdala, futhi ngeli xesha abuye kwesibini zangabuya atyhafe, wabuya wanegalelo futhi elikhulu phaa kwiKaizer Chiefs uKnowledge Msona. Simqhwabele izandla kaloo nto, kuthiwa ke ngoku uzobe lapha ke kwiToyota Cup kodwa edlala against ke iKaizer Chiefs. uKhama Billiat umfana omdala uzamile phaa naphaa umfana omdala kwiKaizer Chiefs, kodwa ke akho nto engako ayenzileyo, ngoba ixesha eninzi umfana omdala behlutshwa zi-injuries phaa kweqela leKaizer Chiefs. Uzamile phaa naphaa umfana omdala, asinomtyela ndlala, kodwa amandla amanintsi wasebenzise phaa kuMamelodi Sundowns kwi-CBD. Nango ke amandla wakhe bemanintsi ke uKhama Billiat. Naye kumfana omdala uzobe lapha kwiToyota Cup eMzantsi Afrika edlala against iqela wayelidlalela iKaizer Chiefs. Injalo ke baphulaphuli, ningake ningene ke nani ke nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.